Angazi noma singama kanjalo ngenyawo, bangcwele, and pray together for umzuzu ombili omthathu nje ekuseni. I don't want to feed off the spirit sokuba buthaka enhliziyweni, but I want us to be united in one accord. Amen. Ekuseni angifuni sibanjwe isimo, kodwa ngifuna sibe esimeni sikaNkulunkulu. Amen. Want us to pray, bazalwane, umkhuleko omfushane othi nanoma yini, Nkosi, esehlelayo ayikona ayisona isimo sethu or asisona isimo sethu. Whatever that we are going through akuthina, but it is just a season esidlula kuyo. Hallelujah. Ngiyafisa sithandaze, bangcwele, thina sonke egameni likaJesu ukuthi nanoma yini ezwakala umuzwa okuphethe, but ayingabi wena, because whatever that is in your mind and in your heart mayiqala ukuphumela enyameni, it means anything and everything that you are doing will be exactly your thoughts. So can we gather our thoughts this morning and say, "Nkulunkulu, ingqondo yami ayibanjwe nguwe," regardless of ubuhixihixi, regardless of anything. Iqiniso lithi nempilo itself, once you start feeding your mind ngesimo rather than what you are, you start becoming isimo, and isimo sakho starts to rule over your life. But ekuseni, can we pray and say, "God Almighty, may I not be my situation. Can this be just a pathway to pass into greater heights, but not isimo sami sibe impilo yami?" Ekuseni, let us pray. Baba wethu onamandla onke, ekuseni, Nkulunkulu, siza kuwe, Thixo wethu. Ingqondo yethu, Baba, siyinikela kuwe. May our minds be migrated to that mind that was in Christ Jesus, okwathi noma imeko ithi kiwe kufeni, kodwa kangaphilisa okofayo. Baba wethu onamandla onke, ekuseni inhliziyo yethu ayingami, Nkulunkulu, umoya sidlula kuwo, kodwa konke, Nkulunkulu, okuvela emoyeni akungabi yithi, kodwa sibambe izwi lakho elithe, Nkulunkulu, we are more than conqueror. Baba wethu onamandla, ekuseni may we be ruled by izwi lakho elithi asiyona imsila, kodwa singamakhanda. Mama wethu ongcwele, nako konke, Nkulunkulu, okubukeka kusisinda, kodwa wena uthe lakho ijoka lilula. Ekuseni may we wear ijoka lakho and not our situations. Shamandeli bosaya ikhatalamayatha bosaya enini mayethelebesa ukhaya matha saya. Baba namandla onke, yala ingqondo zethu, Nkulunkulu, ukuba zipheke kuwe. Yala, Nkosi, inhliziyo zethu ekuseni ukuba ziphekise kuwe. Nanoma yini esidlula kuyo, Nkulunkulu, ayingathathi indawo empilweni zethu, kuze ukushunyela kwezwi lakho kungabi namthelela namphumela ezimpilweni zethu, because sibambekile, Nkulunkulu. In whatever is happening in our surroundings, we pray nasekuseni, Nkulunkulu, na inkonzo ingeyakho, Baba. Rule in this place, rule enhliziyweni zethu. Sibanjwe, Nkulunkulu, ngamandla kaMoya Ngcwele. Ekuseni, Baba, sibanjwe isandla sakho, kungabi nalutho lwethu, Nkulunkulu, that shifts imove yakho from this place. We pray in Jesus' mighty name. Amen and amen. Siqhobela uNkulunkulu izandla ekuseni as we sit. Sishaya izandla kakhulu egameni likaJesu. Hallelujah. Sibingelela umama nobaba bekhona phakathi kwethu egameni likaJesu. Mincane kakhulu imizuzu engisele nayo, bazalwane, but I wish ukuthi kule mizuzu emibili I can just share into yothando. Ekuseni inhliziyo yami, bangcwele, as we preach Christ, mfundisi, kungazathi when we got to the point la uthi uNkulunkulu ethi khona leni indodana yami engithokozile ngayo, kwaqala ekutheni. Lithi iBhayibheli walithanda izwe kangaka waze wanikela ngoJesu. Haleluya. So inhliziyo yami ekuseni, mfundisi, bengifisa ukushumayela into ethi we are commanded ukulalela uJesu, because it is when uNkulunkulu ekhuluma ngathi kwakuqala eyishaya isifuba in the world ukuthi lona indodana yami, mina uNkulunkulu engithokozile ngayo, bese ethi umfundisi uthwala, "Preach Christ," ngazathi agcizelele ukuthi lona oshunyelwayo muzweni, because he is my only son. But kunento, mfundisi, that kept on saying to me emkuseni, ngathi besingacazelana into yothando. Haleluya. Encwadini ka1 John, 1 John chapter 3 verses 8. Ngizo ngenxa yesikhathi baza ngivumelene, I will just say the other ones bese ngihlala phansi, but my message ekuseni will be on 1 John chapter 3 verses 18. Amen. Ngokushesha ithi, ngifunde nge-Amplified, bazalwane, it says, "Little children, let us not love," bese in brackets ithi, "merely in theory or in speech, but in deed and in truth." Again in brackets it, "in practice and in sincerity." Hallelujah. We are ought, bazalwane, to show one another love. Thi iBhayibheli wasithanda, kwakungathi kwakubukeka kuphelile ngomhlaba, but lithi iBhayibheli uNkulunkulu wawuthanda umhlaba nako konke ayekudalileyo wazi wakhulula uJesu. Ekuseni I want to stay, may we show one another love, not, bazalwane, ngokuthi ngimtshela ubabhamuza ukuthi ngiyamthanda, but when it calls for me to act on that love that I've pronounced kuye and then ngingatholakali. One thing that will delay, bazalwane, i-fellowship namandla phakathi kungazathi ngelinye ilanga mabehlele ekameleni eliphezulu kwakukhona inhliziyonye, kwakukhona umqondo munye. IBhayibheli lithi babehleli in one room, in the upper room. Bazalwane, kungazathi akuhlaleki uma singadlelene, singapretendelana, but ithi into isikhathi asizuba side, because endleleni ubuntu buyavuka and kubonakala ukuthi lemizwa ebengithi ngikuhlalise ngayo iyaphela. But when we have the genuine love, not the love yokukhuluma, not the love yokuresponda because I've received something, but uthando, lithi iBhayibheli wasithanda, mambhamuza, sifanelwe ukufa. Izwe lalimonile uNkulunkulu, but upon that act yokuthi bamonile akaphendulanga njengasingaku Old Testament elithi iBhayibheli when they have sinned kwakuvele kuwehle isiqalekiso, abantu baphuphe, but wabonisa uthando. Ekuseni bengizothi uthando lwethu to one another, may it not be because usisigugu has done something for me. May it not because I stand to benefit something from lo muntu. Bazalwane, asibe ibandla, asibe ama-brethrens, asibe abazalwane that says noma engathembisi yena, but because sesingabendlu yinye, uthando does not look at the attire, because mfundisi basigebenge ngawo amasuti but bengasithandi, basilimazile begqoke kahle. That is why the Bible said, "Xwayani imvubelo yabaFarisi, for it comes clothed like sheep, but phakathi kukhona izimpisi." Ekuseni I want to say to the church, ekuseni, may we extend love to one another. Mfundisi, it's as if I had known ukuthi namhlanje I'll probably be encouraging abazalwane, because throughout the week I keep seeing faces zabazalwane ukuthi engabe uphi uChris. Something just says to me, what is happening to him? And mfundisi, iqiniso lithi we need to come clean to this one, because at times when you get such visions, babamus, kuba nzima because you've never stretched out uthando even when things were all right, even when you seen people in the church, leya gap leyo yokuthi reach out and give them love was not there, bese kuba nzima to just pick up a call and phone somebody. Namhlanje ekuseni I want us to love each other. Bazalwane, I keep hearing this thing, mfundisi, kunaleculo, if ngangikwazi ukuhlabelela empilweni yaphambili ngabe nale ingcono, elithi sengathi ngibe nawe emhleni yonke yami, athi umzuzu naye uJesu. I keep singing this thing ekuseni, mfundisi. I get it wrong because bengithi ngiyayazi and I am now moved to the point where, mfundisi, I download the lyrics, mfundisi, and I keep going back at it. It doesn't connect with my message, but kuba nalento ethi a presence in the courts of Jesus. Singaba ngcono nalesimo esizama ukusenzela sona. Bazalwane, I don't know ekuseni if this is still according to the message, but engathi besingaphuma from all the pretense yokuthi ngazathi ngiyamtha. Bazalwane, asiphumeni to this thing yokubanjwa into yenkolo. Mvangeli, if sizoqhubeka nento yenkolo, we will be like any other religions because sizokwenza izinto upon the fact yokuthi bazothina abantu. Mfundisi, if kunento nje engangihlali kahle nga-somebody, I should be fighting to know why nginemizwa enjena, because thina okwetha kona ukugodlelana. Noma ngabe ngilinyaziwe, I am not one to hold on to something, but I'm the one to come through and say, "Leni ngilimazile, may we go past this so that ubudlelwane bami nawe can be a solid ground yokuthandana." Can we come to a point ekuseni where uthando phakathi kwethu alinama terms and conditions? Umfundisi wathi la, when you forgive somebody, ungambekeli kude, mamphamuza. When you let things pass kumuntu, aw phamuza, awucheck ukuthi next time kunemuzwa njena ngazathi uzongiphinda. It's okay if ekuphinda, but wena apply uthando because asibona bokuhlulela abantu. Kuseni inhliziyo yami lapho, bangcwele, ukuthi may we continue to show each other love, idlule ekukhulumeni but ifike ekuboniseni ukuthi ngawe, mfowethu, I'd rather lose everything else but have you in my life, because ubudlelwane sinabo, bazalwane, iqiniso lithi izwe liyazama ukuhlangana, babhamuza, bayazama ukuhlangana estadium behlanganiswa ibhola, but truth of the matter, kukhona abaphuma beshayene because ukuhlangana nje okungenathando akudini abantu, but it is the love that we can share between one another that will keep us glued as the brethren endlini. Singama ngenyawo ekuseni. I want us to pray and ask God ukuthi, Baba, if there's anything in my heart, if there's anything in me that blocks me from loving a brother, may namhlanje I be released from it. But you cannot be wanting, you can't be willing, bazalwane, ukuthi noma ngabe, mfundisi, kunabantu abalinyazwa into yokukholwa, kunabantu abalinyazwa into yokusindiswa from elsewhere. They are here today, banayo into ethi, what if nabo banayo lenhlavu yokulimaza? Namhlanje ekuseni, may we be released from anything esenza silingabaze uthando lukaJesu nothando lwethu from one another. Ekuseni I want us to pray umzuzu owodwa bese ngihlala phansi. Sikhuleka into ethi, "Nkulunkulu, if there's anything engibambile from stretching out to a brother," because iqiniso, bazalwane, lithi asingeke sihlalelane if kunezinto ukuthi sibe nemizwa yokuthi yazi ubana ngemphiwe. It is not our portion because la nje ayangimuzwa nje. It is not our portion. Sibona abantu bokuzwana, sibona abantu bokuzwana, but sibantu bakamoya. The Spirit has united us to be here. Phakathi kwethu akunamshangane, akunamvenda, but singabakaNkulunkulu. So lento yokuthi mina vele amaXhosa angiwezwa ayikho masiphakathi endlini, but it should be also our lifestyle yokuthi angixwayi umuntu because uNkulunkulu akathanga senze umXhosa noma senze umZulu, but what asenze umuntu ngomfanekiso we. So we should live our life as an image kaNkulunkulu elithi iBhayibheli walithanda izwe lonke waze wabona ukuthi lento yokuthi abantu baqhubeke babhubhe, it is not for them, but wathethela uJe ngenxa yothando. May we love one another. Imindeni yethu esiliza isithandi. Emsebenzini ezilis kunabantu abangasithandi, ezweni, emphakathini already kunabantu abangakuthandi. Ukuthi you are still able to wake up and go to church noma izinto zingahambi, the world is against you. Ukuthi noma ungasebenzi, but yet you are still growing, abakuthandi. What more mawufika endlini nakhona la ekufanele uthole uthando, you receive the very same. Want us to pray. I want us to pray. I want us to pray. If there's one thing we can cry out to the Lord for, uNkulunkulu.